Questa puntata è diversa dalle altre, ci saranno le declamazioni di tre liriche in vernacolo napoletano. Premesso che io non so scrivere in vernacolo napoletano ed è un esperimento che ho fatto e lo dedico a coloro che hanno ispirato queste liriche, due miei cari amici, Salvatore Pasquale, un poeta napoletano che adesso vive a Parigi, e Elvio Angeletti, mio caro amico, poeta delle Marche. O professore austero e 'a regina di Capri. Quanno te guardavo pe dint' 'o computer, dint' a chelli fotografie, me parive nu prufessore 'e chille cu 'a puzza sott' 'o naso, cu chella giacchetta e 'a cravatta, comme chilli là ca stanno diece metre ncopp' a tuttuquante. Quanno te scrivevo tenevo paura ca putesse dicere na parola superchia. Me parive n'essere perfetto, senza manco nu difetto. Me sentivo piccerella cu tutt' 'e miei e me stevo zitta. Po' nu juorno me facisse na battuta. A chillu mumento capette ca 'o prufessore austero nun esisteva, ca era n'ommo comme ll'ate, che rereva, faceva battute e teneva 'e prubleme comme me e tuttuquante. C'è voluto assai tiempo pe t' 'o dicere e ce facettemo na panza 'e risate. 'A chillu mumento io te sfotto austero e tu a me me chiamme 'a regina 'e Capri. E saccio che quanno 'o ffaje 'o ppienze overo. Mo stai a Parigi, nun vire cchiù 'o mare 'e Napule, ma chissà, ogni tanto pienze 'o mare 'e Capri addò te vulevo affugà. Continuiamo con i ricordi. 'A primma vota. Io aspettavo 'o parcheggio aret' 'a stazione 'a primma vota che t'aggio 'ncuntrato. T'arricuorde, chella vota era maggio e fuje 'a primma vota che aggio conosciuto pure 'o cumpagno nuosto, 'o poeta. Quanno ce diciste, ogge ve porto 'a casa mia, 'a casa 'e mamma mia, a magnà. Io guardaje a isso e te dicette, nun voglio disturbà, jammece a mangià na bella pizza napulitana. Tu me rispunniste, no, mammà ha fatto 'o raù. E accussì ce purtaste 'a casa toja. 'A casa 'e mamma toja, a Scampia. Era 'a primma vota che 'a vedevo. 'E vele e 'a gente d' 'o palazzo addò campavo. M'arricordo 'o sorriso 'e mamma toja, m' 'o porto dint' 'o core. Me mettette pace e alleria comme si fosse stata na figlia. È passato nu poco 'e tiempo, ma 'o sapore e l'addore d' 'o raù 'e mamma toja 'o tengo ancora all'anema, comme chella prima vota. Continuiamo con la terza poesia, dedicata a una volta in cui siamo andati a mangiare la famosa pasta e patate da Nennella a Napoli, locale in cui i camerieri sono molto coloriti nel, nel rivolgersi ai clienti. Pe dint' 'e viche 'e Napule. E me purtava pe dint' 'e viche 'e sta città, 'ncopp' 'e quartieri spagnoli, ca nun canusceva e me diciste, Viene, te porto addu Nennella. T'arraccumanno, nun parlà, nun dà cunferenza che chille so' scustumate assaje. Quando vedono na bella femmena se pigliano 'a cunferenza. E i' po' m'aggia appiccecà. Trasettemo 'nzieme e 'o cameriere, comme te vedette, te dicette, Dottò, venite a v'assettà ccà vuje e 'a signora. 'A chillu mumento, dottò 'ncoppa e dottò sotto, 'o cameriere nun facette 'o scustumato. Ce purtaje na pasta e patane che jeva annanze 'o rre. Io te guardavo e vulevo rirere, tenive na faccia che diceva tutte cose. Chillu povero cameriere le passaje 'o genio 'e fa 'o scustumato.